Good afternoon, everyone. Arui hi Ringkaphā Church action ya ringkaphā. Hangva Baptist Church Board of Deacons meeting, 18th of January 2026, resolution number 10, kala yarui 25th of January 2026, Sunday Door Service li chitheimi kahai athishurda, Mr. Sailam Shaiza, son of late Shinro Shaiza and Ormichon Shaiza, and Miss Yanuki Kaping, daughter of Baoting Kaping and Grace Kaping, wui kathara shakzat, 24th March 2026, Mushun Wungparoli, Reverend Zakle Kaping, Pastor, Hangva Baptist Church na khuimi khavai kaphung church na ningkatong kala ringkaphā eina mayāmi. Arui ithumna pao chingching eina leida khalei ngalāvali, ngalāva eina akhana thanzam rālei kho. Achon church alungla zangkhareida, ron ron eina kayāmamān, kayākha eina ningkāda rākho sākhuisa. Naongalāvali kathara shakzā khuimikhavai khipāna thānkharā khala? As we remain standing, let us sing Carol number 261, There Shall Be Showers of Blessing. I'm sorry, Standing on the Promises, choir na Standing on the Promises, kaji sāngsi, cha kushida, Madam Soso Sheda, Abu Kanda, Papa Musia Samle, Jiki Jindra Yingda, Achu Kyashi Paya Administrator, Reverend Daniel Kupin, Pastor, Pungyo Baptist Church, and Marriage Body, Anatol Kupin. 261. Yaruina pammihaosa. Seihā sāsa. Reikhamataiya Sākhavā Varivara, nangna rimeikapra. Aja zimiksho Varivara, hiyākha ringkaphā, hiyākha khamathā zimiksho hi naomayara Sairam, kala arihā sāki kaji yai. Ithum saikorali achiva ringphāngasakngai kho, ringkaphāwui chāra tāngasaka. Ringkashiwui maninglākmana, kha ringkaphāwui Varena zangmilāk khalei da khuiya. Anili Varena nana somikida ngarāilāk khalei da khuiya. Church li khuithingaina ngarāvashi, mayarvashi, shimkhur shangnao, ngasotnao, khongnainao, ramnao saikora hi Vareli singkhuitheilaga, Varena aja zimikshopa nana mayāchaowa da shānkhuiakha, kachungkhanala lungzangkharar ringnala seihā sak einala Vare sokmida khalei theida mayang matailākhaowa. Kala church chairman thānda, church officials saikorana kayākha katom khami hi theilaga Vare aja zimiksholi ringphā matailākhaowa. Anina Vare kathara nawui ningsingda ringashit khuikida khaleida khalei Avā nana somilākra. Kala Vare aja zimiksholiva ani khanina Vare na kazanga shimkhur akha semkālākra. Kala anina leikashi hina anili haophok khavaiya khamakokta pākring sāngasaklākra. Aniwui mirin thang kachida leikashi mataisangda Avā nawui vang maikakā shimkhur akha sāngasakmilākra da saikora hi Vare arui service haokaphok eina haophoklaga katang eina tangda Avā nana somilākra da Jishu Khristawui ming singda. Amen. Dear friends and family members of Yailungpi and Sailam, we have gathered here today in the presence of God to give thanks for the gift of marriage and to share in the joy of their wedding. Christian marriage is a way of life given by God so that husband and wife may provide each other companionship, help, comfort, joy, and love. Marriage is a promise of hope that endures all things on earth. Marriage, therefore, is not to be entered into lightly, for by God's word we are commanded to hold it in honor at all times. Leikashiya ngasotnaobing kala shimkhurbing, Varivarāwui mangāli ithum Yailungpi eina Sailamwui kathara shakzat kakhui mirin kaphā kala sokhami ngarumkhavai Varewui kathara shim hi rākazip kahaina. Vareshiwui shakzat hiya preikhar leishi manolāk eina kala mashitri eina katom ngarokda, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila ngashankhavai Varena raksangmi kahaina kala semkāmi kahaina. Preikhar kasā hiya tuingashit kakhui eina ngasoda, chihān ngaroklaga ot saikorali khāngrumlaga, mathiranglaga eina tangda ngashanki kajina. Hithāda sāda Varewui mangāli ngakum khamiwui kathara shakkazāwui ot chi pailāk eina khuipaina. Kaja khayākalāk eina hi atam kachida mayonlu da Varewui kathara kharinga tuina kaso kahaina. Ara ani rimeithuida ini preikhar sāda ini ngakumra kaji Varivarāwui soul khani pokhuida tuishi sāki kaji, intend to marry. Mayarwui eina haophokra, mayarwui ngahānra, ngahānkāmira. Sailam, nana yaruibingli, naprei sāda kathara shakzāwui shim kavātli okthuiluichingkhala, saikora malaihaida, ali leishida okthuiluichingda, kakhanang kakazā tharanlila, ringkaphā tharanlila, ngazan kahai tharanlila, khayāshida mayonchingkhala? Ningshi Varena somikano. Yailungpi, nana Sailamli, na gahara sāda, kathara shakzāwui shim kavātli okthuiluichingkhala, saikora malaihaida, ali leishida okthuiluichingda, kakhanang kakazā tharanlila, ringkaphā tharanlila, ngazan kahai tharanlila, khayāshida mayonchingkhala? Ningshilāka, Varena somikano. Varivarāwui kharing kathara tuili hithāda kapihaiko. Khamarānna shimānhaora. Tuiyur khamatuila ngasāmhaora. Kha leikashi kaho hi katang makhalei. Chieina shitkasang, kachihān, kala leikashi kathumli leichinga, kala chiwui ngachaili leikashina mataimeikapa. Chi Khare Corinthnaowui 13 kala 8, verse 13, verse 2 chi ithum pāngaini, Varena ithum saikorali somikano. Yangsoda, aja kathara shakzā khuikida lei. Yailungpi eina Sailamli hāngngaiko. Nani hi aja eina thuilaga, mayar ngalā sākasāwui kashang kachonli raishokhai phungda, horai phungda, preikhar khana sāwui, khani sākasā jiakha akha khana sāwui kashang kachon chi ngalai phahao jiko. Chiwui chapter chi pheikar karsāngai. Chieina Varena kakahao ningkachāng chi khikhala jiakha Varivarāwui leikashi chili pheisin sāda nani akha sāda okthuivāki kaji. Ringkaphā tangmila, ringkashiya tangmila, Varivarāwui leikashi chi khi do da kahāng tharan, Varivarāwui leikashi, God's love is holy. Varivarāwui leikashi thangthengko, wuklung pachar ningkachāng eina shānkiko. God's love is sacrificial. Varivarāwui leikashi chiva chikat khani, phaningmi khangarok, i makaji, ya nawui vang, awui vang da phaningkhami. God's love is forgiving. Varivarāwui leikashiva pheokhami, pheomi khangarok. And God's love is eternal. Varivarāwui leikashi chiva katang makhalei. Sānhaida, penghaida, shaphaida majiko. Chieina, chimamlaimino, okathui hili preikhar sāda, okathui katung kakā, ningkaphā ningkashi kachungkha, kakhanang kachot kachungkha maphangmida lei. Kasuiya kachungkha rāra ko. Chi nganingshap khavai jiakha, Khristawui leikashi, Varivarāwui leikashi chi pheisin sālaga ringkharok, chiwui manga eina khayui mirin chili ringpaira ko. Gahar sāda, preiva sāda. Kala hili Paulna Varivarāwui manglāna kasakmida, kathāda kachangkhat eina Vareshi preiva sāda khala kaji hi Ephesiannao kapi kasang 5wui 1 eina thuilaga 33, chili ringsit tharzā eina kapingai, tamchitheilei ko. Chili hāngngaida lei chi, ithum Khristawui kasākahai, Khristawui thikashura ithum saikora Khristawui khayāshi haoda, ithum hāngsang khangarok, wuklung okthuira. Khristana hiyākashiwui vang, leikashiwui vang. Chieina preiva ngarā ho, preiva ngarā. Kayākha ngarāli hamsanglu, khayāshilu. Kayākha ngarā hina akhokha kong. Jishu Khristana church li akhokha, akui sā chithāda, kayākha ngarāla akui ko. Varena semkahai chieina, kayākha ngarāli hamsanglu, preiva ngarā. Hamsangngai hamsanglu, mahamsangngai mahamsanglu chiko. Hamsang phalungra, khayāshi phalungra, katong phalungra chiko. Preiva ngarāli hānghai. Yāsi ithum chungli phaningkhui zatdalei ko, homlaise. Katongali. Anili sokhami samkaphang so, ithum sokhami samphangdalei ko, hi Varewui khare kathāda tuine. Preiva ngarāna kayākha ngarāli khayākashi. Church na ithum kahui samphang kahaiya, Khristawui sākahaibingna Khristali hamsanglaga, ali khayāshida yangkāda khalei mirin chi. Chili ngahei kahāng. Ara chi paira, mapaimana sāki, kha Khristali zanghaiakha, Khristawui leikashi chili pheisin sāhaiakha, sāshap ko, sāpai ko. Chine. Kapāda chieina kayākha ngarāli hāngde. Kayākha ngarā, preiva ngarāli, Jishu Khristana church li leikashi thāda, akhalattawui manglā chikat khami, Khristawui thimalo khami, chikat khamiwui leikashi thāda preiva ngarāli leishilu. Jishu Khristana theimathā khami, huikhui khami, morei kaphunga ithumli huikhui khami, Varewui sākhavai, okathuili leilaga church wui sākhavai, chi khani maleilākla, kakashungwui sākhavai, preiva ngarāli leishilu. Chiwo, kajiva sakmei ko, kayākha ngarā sakmei ko. Preiva ngarāli sāhaira mangāpai. Preiva ngarāna nguishonra, nguishonmi kayā nguishonmi, Jishuna lei chithāda nguishonmi. Chuilāk kahaiya, Varewui, Khristawui khangashit, church wui khangashit eina preikhali ngaheoda khalei sakta khui jiko, ithum leishi. Ithum leishi nao ithumli ngahānlo. Manghaise. Chieina nani khaniwui mirin, achaina thuga, akha sāda ringvāda lei, Khristali amei shuida, khamakanga shimkhur semkā jiko. Sālāmala, 100% effort ni. Preiva katong, kakashunga lākok mazāpai, Khristawui vāli. Kakashunga ava, kakashunga preiva zāpai. Zākhamei na yangluibingla, 100% effort nila, kakashunga yākok Khristawui vang, yākok mazāpai. Kahāra avāva mazāpai. Katongki jiko. Mamalaise. Jishu Khristana first priority shon, chiwui thili, nani akhala akhala priority chang. Hai first. Ya, chiwui thili in-laws bing rā, naongarābing kala in-laws bing. Ani ko. Mamalaise. Chieina hi hāngchiphun nga, avāvana akhok kazā Vareshila, manglābingli sālāngda thān jiko. Ya va, re, aolamna lo jiko. Shang shang. Aolamna thān ko. Church kaose. Bible pāse. Seihā sāse. Na thān ko. An mathānkha, yai, naongarā lushok jino. Na nali thāda, akhok naohaina, thā jino ya. Na khok kum sāngai chi sāhaoki chi, remind sāmi. Chi sātheingarok khavai ithum atam kachida, anili seihā sāmise shiko. Seihā sāmei soda, hāngkhating hāngchina. Ot sākahaina kathong khuito. Sālāksa thong shiko. Nanili Varena somlākko. Chithāda ringakha chong, awui kakhao chi, ungshung sāhaoda. Ara, nani khani, Jishu Khristawui leikashi, chili pheisin sāda ini, okthuida leida kahaina khangatei ko. Chingra, tungkakā, ringkaphāda leila, ringshāda leila, ini, ringkaphā chingra kashi. Tuiwui ishi khui jilo. Ara chipa china, atung hi kakhui jiko. Chieina nana chi khuira jilo da hi kawa ya, hi kami ne jo. Ai. Cho, ithum Mumbai le. Nani yangmasunglaga Khristawui leikashi chi pheisin sāda ini ngakum shingra kaji mayākha tuishi. Mipriva lei chi shulu makhegu, nani yangmasunglaga. Lei he khao khao pai jo. Na? Yui mai pai, yui nani na. Akhon chi chui mai pai. Namtha. Jo. Varewui mangālila, kala yarui ashangluwui mangālila, inina mayāda Khristawui leikashi chili pheisin sāda tuingashitli kasāna. Chiya mirin peida Varena retsangmi kahaiya mirin lungli ringphālala, ringshilala, mathiranglakha eina tangda ngakhumthi, ngakhumringra kaji hi inina mayāda tuingashit kasāna. Ningshire, Varena somiranu. Ara aniwui leikashi kala tuingashit sākahai chiwui azak sāda pāngyora mathira ko. Chieina pāngyora chi khuikāmiro. Aja iniwui leikashi azak sāda tuingashit sākahaiwui lungli pāngyora hi Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming singda sangkhanina. Jishuna ngahānkai, wukaphokli Varena mayarnao eina shanao sāi. Hiwui vang eina mayarana ava avāli mangayupamda, preivali ngarumhaora. Kala ani khani akha sāhaora, asā akhamana. Sailam eina yairumphili, arui eina thuilaga preikhana sāhaira kaji Varewui mangālila, yarui ashangwui mangālila kachitheina. Varewui ming singda preikhana sāmi kahai hili khipānakha pāngmishai. Aruiwui eina thuilaga anili Mr. and Mrs. Sailam and Yairumphili Shaiza da yaruili introduce sāmidalei. Saikorana ringphāwui vang sālo. Shammeida ho kajiakha Mr. and Mrs. Sailam Shaiza da hopai. Cho arui ithum saikora sokhami misa, ani khanili, wuklung eina ili ngarumlu, ina seihā sāra, seihā sāsa. Tharkhamathena, tharkhamathena, leikhamataiya, lukhamashan leikashi makhavā, mikumo ithumwui mirin singmiya Kasā Akhava Varivara. Aja zimiksho, Proho nana sokhamiwui lungli, ithumwui leikashiya naomayara, Sailam eina naongalāva Yailungbiwui shatkazā hili, Proho ithumli rāzang khangasak, shimkhur ngasotnao athei asā, church members, rāzang khangasak, sharuk khui khangasak ningshinai. Zingyatla Varivarana mathālāk eina khami chiwui vang ningshishihai. Ani khanina tuikashit sākahai, iniva Jishu Khristawui leikashi chili pheisin sāda okathuili ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila ini ringlungchingra, okthuichingra da shākhi sāhaira kho. Chiwui athishurda Varivara, nawui leikashi, Khristawui leikashi chi aniwui mirinli thangthang ringrumda mataisanglu, somilu. He Varivara, ani khanili Khristali angayung sukhuilaga, kharinga preikharing sāda, Proho, mirinli katongkakā kayākha rāsālala, kasui kayākha rāsālala, nganingshing eina, mashonsheng eina khayuiya mirin chili ringchingshap khavai, nali maikakhangasaka preikharing sākhavai Varivara somilu. Aniwui mirinli kachot kachāng, sikafu, sākazā, zakkashi saikorawui eina Varivarana makārmilu, nawui kazingraona khanukshingā uiya thang kachida mayonmida, Proho nana ngākmida, okthui ringngasakmilu, okthui ngasakmilu, kasomilu. Kala Varivara, aniwui kasā akhavā ot saikorali nana somida, zangmida, ungshung vāshungmeiranu, athei matheiranu. Kala Proho, nawui sokhami shānkhui katheiya preikharing sāhaoda, mi kachungkhana nawui kaphā khayā ngayokhui kapaiya preikharing sāngasakmilu. Aniwui shimva Varivara, nana somida, leikashi chingri kahai, pemting kahai shim sāngasakmilu. Nana somida, anili phasā manglā ningkhamsingri eina okpailāk eina, naola nganaoshap eina Varivara nana somida, ringkaphā mirin chi, okkapai mirin chi ringngasakmilu, somilu. Yailungbina shaizā rākasā eina, shaizā shimkhur leishi manaomeiranu. Sailamna Yailungbili preiva sāda kakhui eina, kaping shimkhur leishi manaomeiranu, khokkayām kasāmeiranu. Varivara, ani khanili Varivara nana somida, nawui wungram semkakālila, Proho, sharuk kahaka kakhui, ning katonga khamakhuna preikharing sāngasakmilu, Varivara nana somilu. Ithum saikoralila, shimkhur athei asā ngasotnao saikora, church members, ani khanili seihā sākhami eina soda ithumna otsak einala katongshap khavai ithumlila somilu. Ithum saikorali Proho Jishu Khristawui leikashi chili thangthang ringrumngasakmilu, reisanngasakmilu. Proho nali ningshida ngasotmida, saikorawui vang, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. khare singkhuipai de. Ithum arui hi special number khani nganāngarumli, khare sāda Tingrai Vashum, kakhane hi Susi Ningchenda. Hi special number samphangda leilaga marriage certificate hi shoi sāra, rimeikapta Varivara shong eina witness khanina kālaga, shoi kakā sāmalunu, chi president laga shoi eina, khanina witness shoi kakā sāmalunu. Rimeikapta Varivara shong eina, khanina shoi kakā sāmalunu. I Prohona Hello. Hello. Hi Prohona kasāna, ithumwui mikyanli matakhak kahai. Hi Prohona sāmikahai zimiksho chi aja hina. Ithumna chi ringphāda mathānsa. Avāva kala sā, naomayara kala sā, ameiva kala sā, shimkhurwui naokharar, naochizai kala sā, chizai, ishāchonwui naomayara sailam, kathara shasā tu, kachikathā Varivarawui mingli ringphā ko. I, mei, Varivarali ningyāng ungngai as, masātheilāk sālala, Varivarali ningshi sāda rāda chikatreida, aja khanganingna. Sailamwui mirin yangrālaga ili ringphālāk haowa. Laa hina hāngda khalei hi, shepshi chi eina saora ina. Kha laana hāngda khalei hiva, mirinli ithumwui kongra thāda leida khalei chili. Nawui mirinli maphākhuirang kaji. Tekhamatei tarākha leilei kajina jang. Nawui mirinli tarākha, ithumna masamphangrangda khalei tarākha lei. Varivarali khangaraibing chili ana miya kaji. Varivarali honda khaleibing chili ana miya kaji. Inside of you, there is a heart full of gold, like the gold in the stream, to be uncovered. Yeah? Chithāda sāda aja sailamwui mirinli eina ina yanglaga, ya, nawui mirinli eina kachangkhat Varivarana mirin hili nana, nawui sokhami khangarai kumo mikumo hili kachangkhat Varivarana kharei ungmilāka kaji. Chitheimi luishitda ina laa hi eina shākhi sāngaina. Laa hi John Smith na kasāna. Laa hiwui amingna Inside of You. As a child, you used to dream there wasn't anything that you couldn't do. Learn to fly on paper wings, but somebody told you dreams don't come true. Some settle for a lie and fake it, and try to keep their hearts from breaking. You defy the odds to make it worth the going through. Oh, inside of you, there's a heart full of dreams, like the gold in the streams, to be uncovered. Inside of you lies a soul made to shine. Yes, the child meant to fly and discover all the wonders God can do inside of you. Every day you face the fear with a measure of faith that you need. And now. All heaven cheers for the miracle you're destined to be. Through bravery sparked with sorrow, life is but a gift that we borrow. Now the promise of tomorrow waits to be revealed. Whoa, inside of you, there's a heart full of dreams, like the gold in its streams to be uncovered. Inside of you lies a soul made to shine. Yes, a child meant to fly and discover all the wonders God can do inside of you. Inside of you, there's a heart full of dreams, like the gold in its ring, to be uncovered. Inside of you lies a soul made to shine. Yes, a child meant to fly and discover all the wonders God can do. Inside of all the wonders God can do. Wonders God can do. Inside of you. Amen. Yarui saikorali, yarui saikorali Varivarāwui mangāli ashida, aja kala achon yaili ringphāwui sālāngda lei. Arui, ithum saikorala mayāra, chiva. Shim kapāna lamli tharan, nana leishi, nana wuklung horsangpa chili samphanglaga, ara mirin peida ringki da leida khalei kayākha ringphā. Laina thangva Varena samyāngarei da, inyāng sāngasakngaida. Kala ani khani ngasoda mashitri, leishitri eina rāsangrumranu kaji laa. Ili yanglu, nana hāngkhangai chi haolu. Khikhikha sāranu, i nganāra nana kahāng chi. Nawui mikli leikashiwui mei wontri. Iwuklung chorkhai ngasak, ili nawui ngalemli haimilu. Iwui ringphāmei kapkachi atam chiya, nali ngasoda kapam hina. Atamla zatthui kahaila mathei, nali ngasoda rāsang ngarumngai. Khararchan nali sāngarum khalumei, khikha makhaning ngasan sākhanganao, lila ili manupam sākha. iwui ringphāmeikap kaji atam chiya nali ngasoda kapam hina. Atamna zatthui kahaila mathei, nali ngasoda rāsang ngarumra. Varewui khangarānli langmeida phākhamei kathei malei. Nali langmeida pokhavai khi leisāra do? Iwui ringphāmeikap kaji atam chiya nali ngasoda kapam hina. Atamna zatthui kahaila mathei, nali ngasoda rāsang ngarumngai. Oh, kayākha ringphā kachang aja zimiksho inili samyang ngareimida, ini akha ngasāhaira. Imanglāna mathānda nali masotmili, reikhamatai, phākhamatai, kazing leikasā akhava. Li. Vareli ningshiya. Marriage declaration pāmine. Mr. Sailam Shaiza, son of late Chinglo Shaiza and Ormachon Shaiza, and Miss Yarenli Kaping, daughter of Houting Kaping and Grace Kaping li, aja shokthang. Mayong kachāngwui tarik 28, Prohowui zingkum 2026, Mishun pung 12li, Phungyo Baptist Church wui Pastor, Reverend Sakya Kapingna, Avāva Varivarā, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda, shimkhur khani, kala shitkasanga ashangvawui olāli kathara shikha khuimihaira. Church na marriage certificate kala pāngran hi issue khayāshikpai Pastor li khangla. Iwui ming Yarenchai. Iwui ming ningshilai. Ringphāda shimkhur, athei asā, masotna phungli, mai kahāngsa. Kachāra shikha hi, Varewui kakahao pong semkāmi kahaina. Chieina, nani hi, ta shākhi, sāchithei ko, khalon kashon, mi yangla, mi yang. Chieina, kapo, mai ta shaksa, seriously. Mi thot. Ara hen soda certificate mira, khani lei shui marriage vow eina marriage certificate. Marriage certificate pa hi, hi shichinmei ko. Kha shimkhur khani shipna shoi sāthai je, la ko jo. Chieina soda Bible akha, laa kathāda mi hini, lam chida pārumkhavai, laa sārumkhavai mi lei shi church, ya. Kakashina, mi shi shimkhur semkākhavai. Aja eina pāphok haora, athumna Bible verse khaneli ya, pāphok haora. Chieina laa sātheira jiko. Nang chieina guitar singda hymn hi, More Love to Thee, hymn number 10, 10 sāphok. Adi hi hāngching. Sālu da. Certificate pa hi pa mo ke. Hi mi sangara haora ni. Marriage certificate, Tangkhul Baptist Churches Association, Mission Compound, Ukhrul, Manipur, India. This certifies that having been recommended by Phungyo Baptist Church, Mr. Sailam Shaiza, son of late Shinyo Shaiza and Omi John Shaiza, and Miss Yailongphi Kaping, daughter of Baothing Kaping and Grace Kaping, were united in holy matrimony. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, on this 24th day of March, in the year 2026, at Phungyo Baptist Church, Ukhrul, in accordance with the ordinance of God. They are now husband and wife. What therefore God has joined together, let no man put asunder. Ina sign sāda lei, ishi associate pastor, kala secretary na shoi sign lei ho. Laa sāhaowa, Kolam, naongarā yaili, lungtira ni no. Phungyo Baptist Youth Society wui eina, anili friend of hi nei. Kateonao nei kathāda hi, kathei kachi china, ishi youth wui vang la, ningning da sayang sāli kaphung mi luk chichi, chi po nei. Arui atam hi vote of thanks, Mr. Sothingam Shaiza, atam chi kakhui. Hithāda ringphā tangda, Hallelujah, haophok khi chai kapinga. Hallelujah. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Isaiah chapter 60, verse 22 li kahāng. Arui, linglaga, sāi nga chieina tunyai, mung khaba. Varewui kharinga tuili hāngkahai, hi kachangkhat mashunga. Kaji hi akshida, hachāng eina hili khuizākhui khangasat, kala chānkhui khangasat atam hi leilei. Ina, aram kahai thāda, Sailam tone. Ishi chinaongarā shini lei, chili lingchaili, aja hi, aja Sailam ina khararne. Ishi mami ara chili lei, ishi tete maon sāthuile. Kha chithā sālaga, Vareli khipālikha marānhaole kaji ningkateokha kala chithāwui kaji, chiwui shitkasang mi chi mangasakne. Shimkhur chinaongarā, ani awongarā, support system thāda eina leisākho. Chieina ina rimeithuida, ningshiwui tui mang eina ishi chinaongarābing maming saikora yaruili rāhāngchitheimishine. Sailamna kharsai, ina hāngngai ishi mami lei, chiwui azingzangli, aja pempem, a futhuile, awa kharei ni shuk, yang, dari video kapingle, awa mingna Neo wei. Chiwui thizangli, i kazangle, i preiva mangāli pamle, awa mingna Concept Hiwei. Chiwui thizangli, worship, ana Yingsong Kaping, awo zākhui naomayara kathane. Khavai, ani arui US li lei, chiwui thili leisā, awo rākhala, ana chile, aja taokhui, chili pamle, chiwui thizangli, Shining, kala, Amin, ana paishone. Ningshi tui khami hi, pailāk chi thālaga, ithumna saklāk eina phaningkha va, hi thuklāk eina phaningkha va sakmeikap chi atam rāsai. Hāngshokda leida lei tui tong yaruina, nganai nganai, kala marakhali va, ringkaphā lungli, kala mipao sāda phaning mamānda kala, hāngkhami tui mangla, vākashung khami amibing chi mashungda chithāhaida pai. Chiwui vang eina, arui ina ningshithuipai. Mangchaoranglada yaruibing ning ngateingai. Ina kali thāda nawui aming kala hāngkhangayā chi mangshok sākha va, ila pheomilu. Kha rimeithuida ithumna mamalaiphangki kaji kasā akhava, Varivara ithumli zimiksho khami, ithumli kumoli khangsui zatni. Ati ningshi. Hithāda phākhamei zimiksho ithum saikora mangāli Vareli kathar chiwui vang. Kakhaneli, church khamong shokmi, Phungyo Baptist Church, our Reverend Pastor, awui awui Pastor Zangli Kaping, kala awui otsakhumabing, kala awui zangkaping. Ningshi kachangkhat lei, ithumna ngarān sālei kathei, saikorali support khami, kala church khamong shokmi vang. Pastor, assistant pastor, choir members bing, church secretary, kala moderator la sāmipamhaira. Kala Phungyo Baptist Church youth, church peon, church sound singing leader bing, kala khanukli ngarumkhum eina ithum saikora vang ningmida leida khalei church li ot sāda khalei saikorali ina shimkhur mathun sā eina rāngninglaga hi wuklungwui ningshi tui hi saikorali milei. Shimkhurna khikha sinā lupā lan eina lukharan sāra. Kha seihā sāmira, kala Varena mataikhamei sokmi chi, nana otram thuda mi Varena thei, mataikhamei sokmi chi, ana nathum saikorali mirākli chi, i kala iwui shimkhurwui shitkasang akhana. Kala Tangri Youth Organization na ma ayar shongva yongli lei, ashili ningshi, youth na saikora khangachon kapo atam chitharanli nathumwui atam kasā kayākha sāda shokmi leida khalei. Ishi Shaiza's family. Daddy wui chinaongarā saikorali ningshi, avakharar eina haophoklaga, avakhararna mawon sāthui sālala, avakharar kala aming solaga, awui naongarābing, awui arihā ngarā, Ajay Than, Ajay Leng naongarā, Ajay Ron, Ajay Pempem kala naongarābing, kala Mayong, kala hili ishāvā, avālan, avavina leilei, Ajay Daniel leilei, Ajay Asana kala avakharar mungran sālala, ani khanilila. Kala aruiva mahāngngaira, Daddy and Mommy naongarā, kala arihā ngarā, kala naongarā azat saikora. Kala avāboi maleisālala, kala avami leilei, Ajay Homo, kala Riting, avāpreiva, kala nao Sosing, iwui taotao, Ingkongshon, Atim, avāla, mawon sāthui sālala, alila ningshi, ava Marchi hila, kala ani Don, Naoshim, awui naongarābing saikora, arui ina hiyākha TC pātāshi jiakha, thongda pamda kharma chulaoki jina saikora. Chieina, tailāk eina, ishi shimkhurbingli ningshi phaina soda, ishi shimshongwui khararnaobing, ani awongarā, avā avā, Shaiza's family saikorali, kala Mami Shijong Shang, Shirui Shang saikorali kachangkhat ningshi, ningshi thākha malamrāmana. Mirin peida ningshida. Kala, achon ya Shirui Shong jiakha va, ashi immediate kaping family saikora, awui pao Shirui Shong, awui chaongarā, awui shimkhur, ayi Grace, Singngai, Singngai Shirui Shong wui eina rākharā sākahai saikora. Kala tangnaobing, yarnaobing, classmates bing, colleagues bing, hi rāzanghai yarui ashangva saikora, matheiman saikorali cake semikahai, decoration mi ngachonmikahai, ayar shok chieina yamai sākhuida leida khalei catering service. Ithumwui kasai mi yangakha ithum hi rāpamsangkahai atam chitharan, saikora hi ngarānpinghaokida khangachaila church thāda leipamsā chithai. Shokakha khangachaila katonga ngarānrilaga sākahai maphingkha kathāda amang eina shitsai kathā sāthai. Kha mapi mapamra, ngayā ngathor ngazin ngashun maphākhuida, phasā kachot kakhanang malaiserhailaga program hi ungshung ngasakra, vāshung ngasakra da ngachonmikahai saikora, sinā lupā lan eina sāpai, yang pangshap eina sāpai, manglā ringseihā sāmi eina sāpai. Kachangkhat arui atam hili ina hili ninglaga, ishi shimkhur saikora mathun eina ningshi kachangkhat haira kho, nathum saikorali Varivarana somiranu kaji hi ningchāngmi, ningshi. Program kachangkhat sāsa, cake number 70 chi sāhaora, kala Kathukmei cake khangathakwui phasā hi katonga ishi Kayashipai Associate Pastor, Women's Center wui seihā sāmira. Kala chi sāmishida yaruiva zanghaosa, aja Mr. and Mrs. Sairam Chaiza da thānlaga, mashong shokhaora, shoklaga, cake chi khangaida te yarui, group research chi pongrai. Kashok tharan, ring boys, flower girls, kala bridesmaids, bridesmaid kajina thānda thānda, thānshokmira, yaruina khanuithot shimkhur zangda kathui shoksa kaji hi pongai. Arui ithumna khangachang laa sāda choir thānda cake number 70, ya chai ni da sāmira, kala seihā chi, ishi associate pastor sāmira. Yarui pamsa. Seihā sāsa. saikora ngarānping hailaga, mathang shokkhangasaka Varivara, nawui ngarānkahai alungli nana shokngasakngai chi shokngasakluishitda, na khipākhala da ithumli chitheimiluishitda, ithumli chitheikhuingasakluishithaowa da, nana ithumli kayākha lukhamashanmikhala kaji nganaozao theikhuiluishitda, nali ningshida malammanei. Masotla, ningkashila, saikora nali khaminei, khuimida sāpaimilu. Nana mayākhami alungli tuingashit khuikahai chili ningkashapa pangshap preigaharli Prohona kahai rormilu. Aniwui zimiksholi ringvākida khalei chili kakahao wuklung eina ngakaokahai Proho nana mamalaimilu. Rāzangda sharmana thānda manglā hekkhana Proho lumashanmi phunglu da nali ngakaomikahai ungshungda kathāda okthuivāmikhala da machuk sālala, thangthang Proho nana chitheimida mirin mapung phāranu. Aja nawui kahāng nganāda ngachānlāk eina leida khalei hithāda, alung nali chizanhaowa da, nathishurhaowa da, mirin yangngairanu, ningshilāk haira. Haophok eina thuilaga sāki kaji saikora sāchangmihai chivang latluida ningkashi nali khaminei. Ara, kayāng shokluikida khalei atam hitharanla, Avāna ithumli khuiluishitlu. Kayāng shoklaga shaikhavai ngarānhaida khaleiya khamui chivangla ningshiya. Ajawui khamui chi mik eina matheilan sālala, khamui khangachā chili shanvālaga yangngaira da khuiya, Varivara, preigaharwui mirinla yangngaira. Khamui chi ngayamra da chithāda, ani preigaharwui mirinla chithāda ngayamra. Khamui chi pailāk eina sākakhui maningla, machak kachungkha zanglaga, pāng kachungkha zanglaga sākakhui chithāda, ani preigaharwui mirinlila mapung phākhavai, sakkazā zimiksholi rākazang eina matanghaila, ninglung kashapa mi avāva sākhavai ithumlila mamalaingasakmilu. Ringkaphā zimiksholi shimkhurna kala preigaharna nawui mayākhami alungli khare khonghai mizākida khalei chivang ningshiya. Kaphā khamathā mavātranu, kaphā khamathā mangakhangranu, khare zimiksholi phāyui kashap chithāda, khanao eina tangda, nawui eina mayākhuida, mi kachungkhali mizā kashapa preigaharna sāranu. Tharmikahai alung chili, kathai kachang, kayākhana, kashai eina, kazā eina, khamang eina, phasāna darkar kasā, kakhanang kakazā, kathai kachang, katho kachir kharai khan samphangda, nawui sokhami alung thuivāngasakmilu. Saikora hiwui vang, sāshap pangshapna pemtingkahaiya, reikhamataiya Ungnao, Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Hithāda theisāpai, khakazā atam chili Marywui immediate family, kala ngalāwui immediate family va, athangli meditation room chili, chili nganei sāda, chieina chili kakam chi chi kongmei, lāngda, amarna lampi kida, amarna lampi ready na sāmilu chi chila, hāngngai. Thank you.